hingke tongte kaisa kothoma salaina part number 1 thangka ninang baidi nangni tabuk omo part number 2 aro jotono kaham tongmanya kothoma sana sekang sini 2024 bisiketal phai hapaikya jotono tongthokbai kena aro ni bisingo kihisa haimya khobor khnaka bike accident ngai mangni thiu mani abo to belaisa ya tai nijini sakno nijini langmano nijino hamjana nangnai nijini care khai nangnai tai obono wansokunyo joto takhok tai bokok ani sakbak sarong nang jotono koimong nijini sakno nijino ma hamjaknai phaidi hingke ninang baidi nangni kothoma salaina part number 2 jefuru borok misip alchoi tongmanugoi borok harpek silei bini bihignaro soital khlai paji khlaiei rang 10,000 sani tui phakyangkano borok soman rang bagaina lakhya bagaina mani pore hingkano borok nogrogo rang rok roholakya roholaiei borok kaisa bazaro beranya hingthangmani hingke aro bui borok bodol ke kothiyo thana hanainai thangai tongmani nukha tai a jorao hingkano bamon manthugyang thangka belai gnang talukdar athinaisa tai a jaga bamon manthugia hanainai urduglai salai tonglai mani hingka tai a jora hingkano borok phat a bazaro borok kaisa sonasini dress ake paiei bamon rokna laiei borok endi thangprong borok no phat saka marang pha malakya bamon kolom laikya bongna akolakya borok dress unjak kachak ke kolongna tirsuti lekhengka ba noro jeske pu mathana haingna haisona ke sngayang ani puja kotor tongo hai tongo ni satika ke hapino jeske pu mathana haingna hinnya kuno motte ke bujogoi talang thanglai abono talang thangprong kano borok thangai nugui mani talukdar bahake thei himala bini atomsa heart attack ngai rungni thima bai bono salbo thangma haingai tai adinano sogoi panya nangmani bamon ekdum ke bithi nangmani jorao ko borok thangai sogeri lekya tai kthei soglaikia akolaikia mantro porilaikia boslana asugruoi asuglai porilainai boskango 13 din bo khlanya nangnai tai yakana soili yanglai tonglaikia a bamonno nang 13 din jora tongai thani hinai salai tonglaikia aproke borok tonamo senti kepuno ma tongma hingtika kintu borok aro tongna ni thanglai mani si boni brain baise thanglai mani borok tai hacheteino bobishotni kahini rok saiknar kanim babu agi gnang tongmase haise aba heroko borok saitongka nini babu no sorgo manani dati soginyani hingkangke musuk mangnai redi tai buino dan redi rang redi oba heke borok saka oba heke saitongma jora hingkano borok no 13 din paibaiei akobaiei borok no bidai rang borhoka hazar no tai musuk mangnai rohoka belaya alaja samung numung khai rohoka gnang bula talukdar bula afrokeno borok hanya hai budi mampika borok ajagani phainai tui phaigangkano borok budi mampika belai borok kaham sebla borok ba hanai je sano jeno ruwo afroka hanya hai budi kopika belai gnang seborok phaijingke singyar singte bisa kaisa budi khalnya lepiran te sada mana bongni jagora getam bopte singta aroni bini babuni kahini rok bos haboi tong bopti borok singto aro tongai phaikya 13 din moton gesingto bongni halo hato beng saimani pebika jagani tomung samung rok ge phaidi sing kaisa bes selai laiei dress ok selai baiei sing aro thangai kabai laigrana kabai laimani pore hingkangkano sing aro
bini yarbai babu sehni gosinai sengka banyai sinararang solok najak ako najak awake sawinai tai 20,000 30,000 rang peplen nai boro budi sabe peplen belai ni plan kahama tai kubi ni boro abani koyekdin por hangkano masa nang yang simlang bakha hujari klang thangka tai masa hangka thanganyai yar ni kabai jengsia ang no bahino khobor laliya hai ingka tai mathak sini mathak se kulpa laliya busla song bahor kasa siljang mangba ingkano ani yar agi busuk borok kaham ang sare sa boso tongya ang mai mangsi me kap kha ako ka angano kun mote ke busla song mathak lagya taloi hinlai ingka tamong kha hanai singlai mala sanamu sai phang mas hasine kya ani bo isa short lai thama bai ang rangma dai sana hani famous tini omo hai jora sokta agi yar anaro 20,000 rang namani tongo tai aptirono batamlo sasinani naya tongsi teng hanai tongna hin tongmani na ang yogliya yarno muito manai a solo namana bo yapno ban kese subai da mano hanai jena na hani famous tini mo hai no khainai ang rang rum se pogoi thangbai nang ano ase biasa se ya hangke dormo koromo tongo soito tongo simlango thangai sungei nai manana nang tabo bisa saya ke dormo koromo tongo jodi ani kising kuma bisas tongkha hangke non simlango basanya nono khorang maya sa khorana nai kobi himbi thoni bono tui phekya sanja jorawo ge simlango phale melo kobi no ya yar hanai ring homala yang te masa hojagi tong hona yasa soka oi keno yar ang himi busarok no tabuk hage talang thanani boro bisata khani khaya nung mai kok sana hani jema phasiro soito tong khanga nung soito kok sana ning thong hanai abu khawinyo dotana hambai ni tal